Allez-y, pagayez un peu pour voir là. Ouais, mets bien la pale dans l'eau. Voilà, viens chercher l'eau bien devant. Ouais, excellent. Là, c'est bon. Et toi, Anne-Sophie, vas-y. Ouais, génial. Pousse bien avec la main du haut. Voilà, comme ça, on a 2 fois plus de force. Ok, super. Allez, c'est parti, on y va. On y va, rébellion. Bravo. Merci, c'était génial.